Yes boko zay mbo tantara raha tsy tantara ino moa zegny fa tantara olo mony agnatin'ny district fénéritsika tô zegny zalaha lehilahy botra andry Crystal Com tsy koragny jabijaby ezaka eto zay Kuano ayaya andi yang kinga na bafatari kuano lelai bota botaro mavitara lelai bota botaro mavitara efa marundinga na vitane efa marundinga na vitane nambani volna tanambe faitane lelai bota fonine izy io mavitany vitane lelai bota mazumralabe lelai bota mazumralabe an Crystal Com zay lelai bota mazumralabe an Crystal Com zay aska aketo amizay zay vo hitanisa izy nanagna association mampiray nagnampy tamy fagnabeaza fionkagna famboliagna social mbahoaka niza madiniky mô mbondreniny eke nampiany daholo izy lalahy mavoaka ohatrany tsy mivaka amy social mbahoaka faolo aminantsy mivaka za malôha nataony lalahy sa ndraiky mbona tako defo atramitsako tadigny nitsangany fa nio any radio matsaratsara